Poj niam tsis hais lus tsis tau txhais hais tias poj niam yuav kaj siab thiab zoo siab nrog nyob rau lub neej tam sim no. Lawv hais lus ntau los lawv tsis zoo, lawv tsis hais lus ces txhais tau tias lawv tu siab rau koj tshaj plaws uas yam lawv twb tsis paub yuav hais li cas rau lawv tus kheej. Koj yog tus lawv hlub, koj tsim txom lawv txoj kev xav, lawv txoj kev cia siab ntawm koj yam ploj ntais nyob rau hauv lub qab ntuj no mus, es koj yuav xav kom lawv zoo siab rau koj li cas? Koj puas khaws paub hais tias ib hnub lawv poob kua muag, ib hnub lawv tu siab li cas rau koj? Thiab koj puas khaws paub koj tus yam ntxwv uas koj ua? Niaj hnub no koj yeej paub thiab koj yeej pom hais tias tus neeg koj hlub nws tu siab npaum li cas rau koj, los koj yeej tsis tseg koj txoj kev tsim txom tus tib neeg nws hlub koj lub siab li. Es txog thaum kawg koj yuav xav kom koj tau ib tug niam tsev zoo nrog luag tus tau li cas, thaum muaj koj tus kheej twb tsis hlub thiab twb tsis khaws pom tus neeg hlub koj ntawm lub siab ntsws lwj tag mus ua av? Koj puas nco qab muab sij hawm rau tus neeg uas koj hlub, tus neeg uas nws hlub koj? Hnub no yog koj hnub los tag kis yuav yog koj tus txij nkawm hnub. Ib hnub muaj 12 xuab moos, ua li koj faib ib hnub tsawg nas this rau koj tus txij nkawm, koj tus poj niam uas nws los nrog koj pib lub neej puag thaum tseem txom txom nyem es los nyob txog rau niaj hnub tam sim no. Es ua li cas koj thiaj tsis hlub nws thaum neb txom txom nyem, nws zoo siab los nrog koj tuav tes pib ib lub neej? Es cas thaum lub neej muaj nyiaj nplua nuj tuaj, es cas tus tib neeg tseem ceeb nyob ntawm koj ib sab ho tsis yog nws? Es yog hais tias yog koj ne, koj yuav txais qhov teeb meem no tau li cas? Es cas yog koj tus poj niam es koj twb paub los koj yeej tsis ua rau, koj twb pom los koj yeej tsis khaws paub. Txoj kev hlub hnub no es txhais tau tias yog txoj kev hlub es koj hlub koj tus txij nkawm no los? Nyob li ntawm kuv txoj kev hlub zoo li no, tsis yog hais tias koj yuav los hlub koj tus poj niam. Kev sib hlub yuav tsum ib tug tsis txhob tsim ib tug tawm hauv nruab siab tuaj. Hnub no koj ntseeg hais tias yog tsis muaj txoj kev hlub sov siab, tsis muaj qhov ntxwm zoo zoo, yeej tsis sib tuav tes los ua ib lub neej. Es hnub no koj niaj hnub tsim txom lawv yam nqaij tsis ntuag, tsav tsis nrog, tiam sis koj tham nplais lawv txoj kev xav zoo zoo rau koj, tham nplais lawv txoj kev hlub uas muab zoo zoo rau koj tawm hauv nruab siab tuaj, yam uas ploj mus ua av tag. Es hnub no koj yuav ua cas tau ib tug poj niam hlub koj, los yog hnub no koj yuav ua cas tau ib lub neej zoo zoo nrog luag ua? Yog koj tsis paub pib koj tus kheej, koj cia kom lwm tus pib rau koj xwb ces koj txawm yuav yuav cuaj tug kaum tus los ntshe yuav tsis muaj ib tug yuav nrog koj nyob mus ib sim neej.